Tini le ang je muchuk twi khe ma chalaha, teibo thok han tini thok sok laha. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Good evening, jotono bahai tongbai. Ang tak dorok kaham tongwi norok bai malai tongma o. Khichiri songwi tongo, aro alu, dal, soyabin, mai, twi, som, moso, sotwi aswkno. Ang aswk omo special rok thokjaya do, normal omo hai kheno thokjago ang. School rogo songmani no khe ang khe thokjago. Rod bwsa romani rogo aphuru rok khichiri songya de bwtahar no hwnkha thokjago ta. Normal khe mane simple khe songjakno thokjago, aswk badam rok kismis rok tei tang rojak rok khe ang thokjaya, tamo hai simple khe normal khe thokjago. Tabang khe chais no hamaui naigradi hai thoyai thothok thosong se piyang roma tei si oro moso kongnwi thainwi bazar no naha tarka rojak hwnkhe tei ang miya moso kaisa tongo, miya moso khaijak ta, miya kisi no moso khaijak. O chamchok mani tak se muh mein pani aa gaya. Tak naite naite songma cha phigra nai. Aswk khe tini ang khichiri cha muchung laha, bwkha bai no muchung laha, bwkha bai no se bo song laha, thok sok laha, mwsa mwsaui se chai ma tong se mwkhang koiliui godona rok koi rwui. Aswk khe thokjak laha tini ang. Aswk tini ang song chamani omo hai khe thokya kho to. Tini no first time aswk kotor khe ma chao. Ang moso bo wa war chao, aswk khe thogo pa ani expression nugui norok soi si tong hana ang bwswk thokjak tongkha, bed o achugwi chai tongo. Aswk din khichiri songmani tini no best wngkha ani. Thokmani tini le ang je muchuk twi khe ma chalaha, teibo thok han tini thok sok laha. Chagra no norokno phunugra no. Moso. Moso wa tei motong thok pa. Thokmani lengo nai ha. Kisa alu, soyabin khnaui. Miya moso bazar kisa tongo do, khe kisa, khe masa baksa aboi moso warwi phunuknai de norokno. Cha muchungmani songbai dorok kheno kolom twi sra sra khe bed saka achugwi fan rola o khe ma cha se aswk dorok kheno cha muchung laha. Tabuk hwnkhe diponi mui songna nai tongo do. Song paijak hai phano omo kisa chuk sikang bo borok cha muchungo hi twi tuku borok khol laimani no song lai sinai hi tabuk songmani nai tongo ta swkang piyaj rok moso rok suwi rawi thung naibai bwgra berma rok boni pore song sinai hi ta waisa bai ready khe khaiwi. Sikang bukto already sui paijak current se thang pai hwnkhe mwnak manwi rok bai waisa bai no song phuru manai lai sinai do. Tabuk hwnkhe ready khai pai ha song sinai waisa bai no berma rok piyaj rok moso rok rwui boksa sinai tabuk gas o. Gas on khai rwha tabuk kutuk laha hwnkhe boni pore sikang borok solai sinai tabuk naidi jolijagwi gulu gulu hai kutuk sai phai laha. Jolijagwi bo kutung ma sing khe ba jol hanya da na. Tabuk sikang borok solai sinai tabuk ni ya ang aswk khe sikang borok cha muchungmani berma bwtwi khe bahani slai bwtwi se thokuk paio na sikang borok rok berma bwtwi khai hwnkhe ang hai wngjago norok bahai wngjak kisa. Ano comment khai sabai di. Mai biyang moi pai ha. Mai current o boksa rwma si current se thang pai ha hwnkhe ba. Oro gas o se tikhlai ma song phisiwo. Tabuk hwnkhe kolwi nailai phigra bahai wng tongkha. Thoi tho tho ta age mai khwima kwdwkma se wng tongkha mai cha muchungmani. Bono naisingma tongso bomo hwnkhe mai cha sinai. Tabuk hai tei waisa kol nailai phigra bwtwi ra hwnkhe ba. Hwnkhe boni pore chwng bwtwi ra hwnkhe kariwi chalai sinai ta. Cha muchungmani si, si bukhuk soto so chwng bo tong aswk khe cha muchung tong. Masa ya kwdwma pa swkang borok masa ya dwngmani ang. O thangnai masingo masa mani si hwnkhe ba bosor si kanwi hwnkhe ba cha muchung sinai bwlwi na. Khwtwi monok ma tong haka. Tabok hwnkhe nogo thangwi tonglaio. Omo hwnkhe o Gamari thangmani lama Wansapara tongya de. Aro jagani o jaga naithokma wngjak hwnkhe bo ang kisa video tisai naha ta aro jagani no. O je nokha se sorere wng tongo hwnkhe ba kwchwng khe kaliya ka. Tabok hwnkhe mai cha phigrano. Diporni mai tei mungsa mai kwrwi alu mosdeng kaisa khaina ha. Hwnkhe ama torok to buini oro se mai chanai hwnkhe ba tabok akra, abo akra pho miya bai mui prai sungjak ta tei alu moso kaisa. Tabok chagrano khopla khopla khlai. Daitino mai cha tini ri bo tak tong khe bini ono waisa phunuknai tak mani hwnkhe mai chai tong ta okui hwnkhe ba. Sarwi kaham jotono tabok hwnkhe no sarwi ni twi tubu phai bokhorok rok suwi bokhorok kisi sok sok khlaiwi. Tak lebu bwtwi nungna nai tongo phaio nungjakliya tamani hwnkhe. Lebu paithang ha hwnkhe ba nungmaliya, tak sario baba twi phai hwnkhe bono nungsinai hi, tabuk twi o sewi rwi tongo ta lebu no. Oro mungsa rwya, som rwya, sini bo rwya, only twi kaisa no. English thaisa rok bor ma rw laha ka. Twi tuku phaimani tei kwchang khe tong tong hwnkhe ba lebu nung muchungma hai wngkhe phaio nungjaya ba. Nungna sinai tak phano hi. Nungmani nai tongmani ta sewi kasi kasi khe sei tongo. Khwimani khwimani aswk khe wak khwio mungsa se kwrwi hwnkhe ba yaksi bai se nadi mix khai tongo chamus rok naiya khe. Bo kaisa chwng tei chamus rok nangnai bono hai galok nungwi paiha. Ma chaibo ma chaibo ma mwnai khuktwi hwnmani thik no mwkhwi nukha hwnkhe le khuktwi ma mwnogo haino. Naite naite. Tabok ang ri rok change khai paigrado, haikhe no malai sinai bokhorok bwrwi khaina kwrwng twi joto kwrai tong. Tara! Ri change khai phai tabok khe bokhorok bo gamsa waisa mane Raja Ram Mohan Rai hai khe khai phai hani bwskango. Je rang phano kwbang kwbang ha lakh lakh koti koti mandi je comfort wngjakmani, nije comfortable wngjakmani kasalno sunai sunai jesa da gwnang phano wngthung, je kwpla phano wngthung. Je haya hwnkhe bono comfortable wngwi ma suno haya de, ang hai wngjago nirok le bahai wng sabaidi. Jesa haya phano kwchai kwpla phano tongthung bono ma suno hwnkhe. Ani tongmung se hai, main kya karun. Okay, tabuk sikla salaigrano waisa discount. Hinkhe tabuk ang phalnai lip balm bai lipstick. Tuk phaidrop bai kisa sikla salaigrano ta. Bwrwi hai apha ang bo khukchwi rok care ma khaio hinkhe ba ang bo kisa misa naithokjakmani bagwi. Khe tabuk to lip balm phulna ani regular lip balm. Age masing phuru bono phulo, sachwlang phuru bono waisa wuisu phulo, waisa wuisu phulo ta sachwlang phuru hinkhe khukchwi belai dry wngthang phuru khe kaisa phuljak ta. Hinkhe abo hinkhe ani sasta lipstick phulna nai tongo, haini bazar ni pai phuljak jao ta, bwrwi hai branded rok kwrwi. Kaisa kusu rok tongo, haiphano bo branded brand ya siya ang. Norok nukma hana Kiss Beauty ni lipstick red colour ni. Amono asol khe colour naijakmani amani ya do. Omo lipstick bokhong naijagwi, naithokjagwi namani se hinkhe ba chini bwrwi rok naidi. Mungsa phula naiya do, lipstick kaisa phul hwnkhe aske kormo change thango, mane light wng thango ta naithok khe lipstick kaisa bai se. Norokno ang phunuknai do phul baigrano. Yang waisa yang waisa khaiwi bono tai baigra haikhe norokno phunuknai do lipstick kaisa bai bwswk pherwi thang bwrwi rok. Lipstick kaisa chini bwrwini bo kormo kwlaio se. Bo kaisa bai se chanai thango hinkhe hai dena nwng makeup o jeswk phano foundation phuldi, jeswk phano eyeshadow, eyeliner phuldi, lipstick sara naithokya hai se. Haiya de. Khe naidi bwswk chanai thangkha lipstick, lip balm bai lipstick ang kainwi phulma bai se chanai thang hinkhe na ang bo haini ang pao khai phu phunuk tongha nomuna kariwi tei. Oro bising tang su khai ko. Tabuk hinkhe Raja Ram Mohan Rai khe khai tongmani gamsa no kogwi nalaha. Bwkhwnai ni twi na aboni bagwi kisa bwkhwnai o ri bai swprak laigrani ta huwi kisa. Twi hai khe yak bai mosongwi sela hai khe ri bisingo twi hao bwkhwnai ni hinkhe bahai khe se sewi tabuk swpraknai ta ani bwkhwnai bai nokno lok tongha nokno phunuknai ta ani bwkhwnai bo bwswk lok kha. Kosto wngmani kosto wngmani tongphla sok phuru tongo khajurok kengla hinkhe kosto mosto khe ma khamani bwsak rok phaiya de ba bwkhwnai kolok ba. Hinkhe srap bo hinkhe tei kosto wngo ta suwani bo se kosto wngjago ang. Tei dwgya hinkhe rice nasnai. Tabuk busuk khe se naithokya ma khe se lok se tongkha. Haphano tei tei takni bosor kaisa swk lok rwi tonggrano. Boni pore khe rasnai tong tongo ta. Khe tabuk twi swprakgrani do. Swprak baimani pore ani nomna naito kisa heroine hai khe ang borokno phunuk rwsinai. Thani tongthokya bo nirok bai phano haikhe kok sai ma tongsinai ta hai de. Chinta baknwi se wngpaio waisa bai nani bwkhanai. Bwtra bai khalwi waisa bai wang khe se chinta baknwi se wngpaio. Twmani agini simi chwrai phuru simi ani chinta kwcharo thik thik khe baknwi khe bono bwswk wang wang wngpaio. Tabuk ang twma rwchapmano bwsai tong sanai de nirokno. Tipu tipu barsa pani hinwi rwi tongo. Bwkha bisingo rwchabwi ta. Twmang tong rw hinwi rok uansuk tongbai khna ulta rok khe nugwi fan o bokhorok bwkhanai pharai tongo. Ulta khe twmani khe dryer rok kwrwi hwnkhe ba. Hai khe fan o pharai ma tongo tei ulta songkla rok bisingo godna digini dryer hwnkhe so so hai khe tongthok jaya wngo hwnkhe ba. Ulta khe swkang yang digi pharai tongmani ta. Twmani bagwi dryer naya wngmale ang kirijago bono khe rang bo kwrwi khe ba naya ta namaya ta naya chwngya namaya. Bye bye. আরে কান্ত, আমি কান্ত, তোমারও কত মারা কত মান্ত, আরে কান্ত, আমি কান্ত।